Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video y hoy les traigo un pack de efectos de sonido para transiciones que puedes usar en tus videos de YouTube. Bueno, el pack contiene 40 efectos de transiciones diferentes y tienes el link en la descripción para que puedas descargarlo con un solo clic. Los efectos solamente son sonidos. Pero si quieres transiciones líquidas en pantalla verde con efectos de sonidos incluidos, este video tiene que llegar a los 1000 likes. Y si no le das like a este video, pues no quieres a tu mamá. No, cabrón, eso es pasarse de pinche lanza. Pero como yo sé que ustedes son unos capos, va a llegar muy fácil, porque en el video anterior vi que me mandaron mucho apoyo en los comentarios. Así que le mandaré un saludo al crack de Ian King, a Kiro Do You Play, a Edgar Block, a Jonathan Gamer, a Tóxico FF, porque ellos fueron los primeros capos en comentar en el video anterior. No, ¿en serio? Y ahora sí los dejo con los efectos de sonido. Y si tú no sabes cómo descomprimirlos y agregarlos a tu video en KineMaster, en CapCut o en InShot, quédate hasta el final de este video. Y ahora sí que disfrutes del video. Bueno, para poner todos estos efectos de sonido en tus videos, primero tienes que descargar el pack con el enlace que tienes en la descripción. Y una vez que ya lo tengas descargado, tienes que buscar en la Play Store esta aplicación llamada RAR y tienes que instalarla. 12 segundos después. Una vez que se instale, la abrimos y aquí tenemos que permitir el acceso a los archivos y aquí descartar. Y bueno, como puedes ver, aquí te salen todas las carpetas de tu celular, pero tenemos que buscar esta que se llama Dowland. Y si entramos tenemos que buscar este archivo que se llama pack de efectos para transiciones. Así que rellenamos esta casilla y luego tocamos en este botón que significa descomprimir. Una vez aquí tienes que apretar en aceptar y listo. Una vez que se descompriman ya puedes ir al KineMaster. Y si entramos en audio, aquí ya tenemos disponible todos los efectos para que uses en tus transiciones. Si vamos a InShot, aquí tenemos que entrar en música, luego en pistas, luego donde dice mi música, y si bajamos aquí encontraremos todos los efectos y podemos agregarlos con un solo clic. Luego si vamos a CapCut, tenemos que entrar en audio, luego en sonidos y aquí tienes que apretar en esta carpeta y luego tocas donde dice del dispositivo y si bajas tendrás todos los efectos de transiciones disponibles. Y bueno, yo sé que este video es un poco corto, pero yo sé que esos efectos de sonido de transición les van a servir a muchísima gente porque esos efectos son muy efectivos para editar videos. Así que te sirvió a ti, déjame saberlo en los comentarios, dale un like a este video y ahora sí me despido y nos vemos en un próximo video, capos.